Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya-eu ya keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr, guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoerya daef keuv-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif-ur. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae bifnaeq damqnaeq laf-euq, cawba naeqlaf-euq, ngaeqghae naeqlaf-euq, noeqmawr noeqkeuv naeqlaf-euq, guiqlanq sharcaw naeqlaf-euq, yawqghaq navluf-ur khawf guiqlanq heudui dui mya. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, aryamq nymr nymr-aer zmq lafkhoer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv nga taq ngeur nar-aq, saqlaq, jaceuq-eu sanqbof saqlaq nae guiqlanq shar-euq guiqlanq shardawq ghawqmyani jav-eu lafkhoer, aqcuiv cuiv yawnymr nymr-aer dzawgeuf ma arlawr. Sanqpaq Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu jeq byan mae laer uqdzan taq nar-aq muiqdzaeq nga arlawr. Jaceuq sanqbof 130 yawzaq 1-anr nae 8 lafkhoer anr-eu garkawv-anr aqduimaf dzawgeuf ma. Nymq-mr ngar yurlof-eu jarlif nga taq laer ngeur nar, ma-eu jarlif mae arlawr. Aqkaq jarlif-ir khawfni muiq taef-a, caq taef-a. Aerkhawfni haeqgar ma-eu jarlif-anr nar ngar guisheu taq-euq baqdanae, tiqpov tiqnav aqkaq jarlif hawr-eu ma-eu jarlif-anr maqcaev tsaqler-eu jawrduq jawryar beugar-eu khawf jav mae arlawr. Teumirnae yawqha nae guijaw taq-euq, yawqha nae ghaq yur taq-euq gar ghaq yur-eu heu tiqseur mya arlawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif nyir deuq ghawqmya ghaq ghaq-anr aerlar-eu mae arlawr. Lar loer-awr nae guiqlanq dawq maeq-awq lawr laer aerlar mae arlawr. Taiqpaw jawr deuq-aq ไลฟ์สด laer aer nga arlawr. ไลฟ์สด janr nae guiqlanq dawq maeq-awq laer aer-eu mae arlawr. Guiqlanq huiqdui dui ma, aqyuif nyir deuq khawf guiqlanq huiqmya. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar-aq, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu deuq lof-aer, maqngeur nar yawqgar yawqjawr-eu deuq lof-aer, internet, line, yawkhav maqmuiq-eu baqdanae ไลฟ์สด teu maqjanr mawf nya arlawr. Teu janr nar-aq pyavtav pyavtav arlawr. Tiqghaq nar byaf byaf laer tsawrhaq caev ghoe-ir, tiqghaq nar tsawrhaq mawrlar, tiqghaq nar tersar taef-awr gaqlar, tiqghaq nar tersar-awr maqgaqlar laer ghae-eu mae arlawr. Teumirnae teu hmq maqjanr-eu le arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq dawq lawtaev ni bi gaq mawf-eu baqdanae, yawqha nae khar ngaeq-euq dawq lawtaev ni bi gaq mawf-eu baqdanae maqjanr-eu le arlawr. Miqyaer garmr zaq ghawqmya ghaq ไลฟ์สด laer aer-eu teu janr nae uqdaq gar ngar hawluf ma arlawr. Tiqdeuq-aq nar internet yawmuiq deuq nar shawrjaev ni yawmuiq-a arlawr. Internet maqmuiq-eu deuq gharduq nga taq ngeur nar, tiqpov nav tsawrhaq mawrlar ghae, tiqghaq nar tsawrhaq maqmawrlar, tiqghaq nar byaq yawq-eu pyeuf-ir, tiqghaq nar navcawv-eu pyeuf-aer nae tersar taef-aer gaqlar laer kur ghae mae arlawr. Teu baqdanae ngaq-anr nuima maqsar nya. Ngar ไลฟ์สด janr nar, ngaq nae yangaeq-euq dawq, ngaq nae yamr-euq video tiq hmq-aq, yawpyav sar yawbyaf civ maqbi ghae mawf nya laer noeqnoeq-aer maqjanr-eu le arlawr. Aqyuif nyir deuq-anr tanqsar ma. Aernaeq laf deuq-anr jir guiqlanq huiqma. Jaceuq sanqbof 130-anr aqduimaf urler ma arlawr. Sanqpaq Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu jeq byan Miqyaer pyeuf mae arlawr. Jaceuq sanqbof bof saqlaq guiqlanq heulof-aer shar ngaq. Or, maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-or, naqshuir ni ghae-eu shaqzanq duidui-eu jawrduq-anr nae ngar nawq-anr kur-eu ma laer, ngar nawq-anr gur-eu ma laer aertaq ngaq yawbae dawq arlawr. Jaceuq sanqbof bof-eu saqlaq pyeuf-eu sanqpaq Daqwir nga taq laer ngeur nar, sanqpaq khawfni ghawqmyani aqyawf shaq-euq mae arlawr. Sanqpaq kharngeur-eu yawshar maqngeur-a arlawr. Yashaq duidui mae arlawr. Iqnan Miqyaer garmr-eu saqlaq guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq jir-euq yawshar nga laer noeqnoeq-aer saqlaq geufmawf jir ghawqmya jawr mae arlawr. Tov sar maqngeur-a arlawr. Yawqha khofdaq yawqha ghawrmawr yawqjeq navluf byaerdzae nae mr haw-awq laer aermawf mya heudawq arlawr. Nawr Miqyaer garma Yeqsur Kali maeqnan caw tae-aer laf yabaf-aer caw tae ma laer ngeur nar, daeyar caeq khawf ya byaer nga arlawr. Jarlif-ir tsaqni nar lawr arlawr. Ghawqmya jeq ya byaer nga, Kalizaq deuq-aq dawqtawvluf siqnya taef-a arlawr. Iqnan saqlaq ma laer aer-eu tsawrhaq deuq ghawqmya ghaq pyurshuir povpov-aer hu yamq myav maqtser jeqgaq gaq gaq-aer mr mirnae, yawshar dur la lawq. Yawqjeq navluf byaerdzae jir-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr taef dawqpae taq-awr nae mr-eu tsawrhaq deuq-aq shaqmae ya shaqdaef mae-a lawq. Shaqcoer nar mr-awq-a lawq. Yawqjeq navluf byaerdzae nae, yawqjeq navluf maqbyaerdzae gar mr nar, sanqpaq nyiq ghaq yaqkhav geufluf-eu mirnae, heu-aq Miqyaer-euq Jarlif maqtsaq ghae-a lawq. Aerkhawf iqnan heugar ngaeq maqngeur-a lawq. Jaceuq sanqbof bof saqlaq nga taq ngeur nar, naqshuir ni ghae-eu jawrduq-anr nae, shaqzanq ciqtaeq duidui-eu jawrduq nae ngar nawq-anr kur-eu ma laer, ngar nawq-anr gur-eu ma laer guiqlanq shar taq nga lawq. Sanqpaq Daqwir garkawv noeqkeuv ler mya lawq. Sawrluv tsawrhaq 3000 ghaq sheuq-eu nae Daqwir-anr saef laer tae mae-a lawq. Armyav pov civ-aer civ-aer saq, armyav pov tanqnar tanqnar-aer, armyav pov tanqpir tanqpir-aer, arnar armyav pov arshav bi shav bi shav, armyav pov arjuiv bi juiv bi juiv-aer shaq maqsiq-a lawq. Shaqzanq ciqtaeq duidui le mae-a lawq. Aqcawq aqyawf-anr saef-eu ghae mae. Khoertaef maqngeur-a siq arnan, aqyawf aqli tiq ghaq, Aqbaqsaqloq laer kur tiq ghaq-ir, aqyawf-anr saef laer dzae mae-a lawq. Arnavni shaq-eu jawrduq-anr nae aqyawf kur-euq maqsiq Sanqpaq Miqyaer-anr, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr kur-eu ma laer kur-euq-a lawq. Noeqkeuv ler-awq-a lawq nyir deuq. Jaceuq sanqbof bof-eu saqlaq nae guiqlanq shar-euq shardawq laer aerkhawf maqlaeq lof-aer, Miqyaer ghawqshaq gaq jeq byan-eu Miqyaer mae laer aerkhawf maqlaeq-a lawq. Jarlif heudeuq-aq, nyiq dawq tiq dawq jov-aer nga laer ngeur nar, or, maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq tersar gaqnaeq laf, ngaq nae shar-euq tersar, ngaq nae gur-euq tersar gaqnaeq laf laer shar-eu mae-a lawq. Maqgaq ler jeq nga laer khawf noeqlar beu tiqpov nav-a lawq, nuima cawvlar beu-a lawq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf aqjox paer nga laer ngeur nar, ngaq nae guiqlanq shar-euq shardawq-anr mae naqbawr ghanrler laf, naqbawr ghanrler laf laer shar mae-a lawq. Aerkeuv mawf-aq, ngaq nae guiqlanq shar-euq shardawq-anr mae narhaq naeqlaf laer mae-a lawq. မောင် dawq nar, ဆုတောင်းတံ taef maqngeur-a. ဆုတောင်းပတ္ထနာ guiqlanq shar-eu, ဆုတောင်းခြင်း nar guiqlanq shar-eu jeq, ပတ္ထနာ laer aer-eu aqkar dawq maqjav nga. Aqkar dawq maqjav nga dawq-eu dawq-aq ပတ္ထနာ laer aer-eu heu-a lawq. Guiqlanq shar-aq guiqlanq shar-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq janrnya mae, Sanqpaq Miqyaer-aq mrnya mae, Sanqpaq Miqyaer-aq heulof-aer byan-eu Miqyaer pyeuf-eu mae, Sanqpaq Miqyaer-aq heulof-aer ghawqshaq gaq jeq byan-eu Miqyaer pyeuf-eu mae, Sanqpaq Miqyaer-anr ngar khoerlof noeqtmq ma laer gui-eu heu-aq, ဆုတောင်းပတ္ထနာ lawq. Lafov pawpav jaceuq sanqbof bof saqlaq jov shartaq ngeur nar, or, maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-or jeq, ngar tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr bae nawr noeqtaq-eu lawnmr-aq, tsawrhaqzaq deuq tiq ghaq maqkaq daq coer-a laer. Tsawrhaqzaq deuq iqbax tiqnan tiqnan arnav mr-eu maqsiq-a lawq. Yawshawr janrgeuf taef tsawrhaqzaq lawq. မောင် dawq daq jir heulof-aer jav, kurtof taqpaer, ngaqyaer taqpaer taf. Tsawrhaq tiq ghaq tiqnan lafkhoer aqjeq maqmuiq-eu jeq-aer mr maq laer aerkhawf ni, maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer yawmuiq jeq armyav mr maq laer aerkhawf ni, tsawrhaqzaq nae yawmuiq mr-euq tiqbaeq nar, maqmuiq-eu jeq mr-euq tiqjawv byan mae jeq. Heu-aq maqha geuf coer taq ghae-a lawq. Yawqha ha jir sharnoeq-awq. Arlawq, yawmuiq tiqdawq ngaeq nar-eu maqmuiq-eu tserdawq khawf ngaeqlar nya nya tsawrhaq yaqha arlawq. Teumirnae taeq mqtaq-aer Sanqpaq Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq mya arlawq. Tsawrhaqzaq tiqbaeq mr-euq nar tiqjawv-aq maqmuiq jeq mr mae jeq arlawq. Yawmuiq jeq tiqbaeq mr-euq gar maqmuiq jeq tiqjawv-ir nar, yawmuiq jeq tiqjawv-aer mr nar nae maqmuiq jeq armyav par byan paq nya arlawq. Yawqha yawqha sharnoeq-awr nae tserpav-awr nae aqduimaf yawdaef daef kar-eu laer heulof cawq mawf mya arlawq. Jaceuq sanqbof saqlaq ghaq guiqlanq khoerlof-aer par shar-euq mae arlawq. Jov par shar ngaq ngeur nar-aq, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq nawq-anr guvyar yawzeu baw-eu jeq siqnya larni tsawrhaqzaq deuq-anr iqbax pyaeqnaeq nya-eu baoq anr-eu mae laer sharnaeq-euq mae arlawq. Heulof guiqlanq par shar-eu mae arlawq. Heu-aq jaceuq-eu lafkhoer ဆုတောင်းပတ္ထနာ mirnae lawr lawr. Tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr bae Sanqpaq Miqyaer noeqtaq lawnmr-aq, tsawrhaqzaq maqdaq coer-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf-anr guvyar yawzeu baw-eu jeq anrlarni iqbax pyaeqnya-eu baoq anr-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer maqpyaeq nya-eu iqbax mirtsaq khoertav maqjav. Sanqpaq Miqyaer maqpyaeq nya-eu iqbax mq hawr-eu mirtsaq laf khoertav maqjav. Sanqpaq Miqyaer iqbax maqpyaeq nya-eu mq hawr-eu mir yawkaq maqjav. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif nyir deuq-awr aqdui nae mr-euq shar-euq deuq yawqnan navluf mrlaeq luf khawf, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf nya-eu baoq anr mae. Aerkhawf aqjeq ghae mirnae aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf nga ngeur nar, aqyawf-anr yawzeu baw-eu jeq siqnya larni, aqduimaf maqmuiq jeq tiq hmq mr-a laer ngeur nar, aqyawf-anr yawzeu baw-eu jeq, aqyawf-anr noeqmawr ler-eu jeq siqnya larni, Sanqpaq Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-euq mae arlawq. Tiqdawq jov par shar nga ngeur nar, Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-anr ngar lofluf ma laer shar-eu mae arlawq. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-anr ngar lofluf ma. Ngaq-euq saflar, ngaq-euq yawsanr, ngaq-euq nuima saflar, Sanqpaq Miqyaer-anr lofluf ma laer. Ngar Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqlef gar noeqtmq luf ma laer shar-eu mae arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf Kalizaq deuq Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae noeqtmq luf-aer mya aqjawr le. Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ni noeqtmq luf-aer mya aqjawr le. Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ni lofluf-aer mya aqjawr le. Aqduimaf yawqha yawqha sharnoeq kar-eu. Saqlaq siq-aq, jaceuq sanqbof bof saqlaq aqjox par-aer ngaq ngeur nar, uqshawq uqbya byalar gar noeqtmq-eu tsawrhaq navmaqtser, ngaq-euq saflar Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq ma laer aer-eu mae. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq uqshawq uqbya byalar gar noeqtmq-eu ghawqmyani jawr-a arlawq. Maqsar noeqkeuv taef-a. Nishawq mq byalar nar ngar ghawqnyoer anq-ir ma. Nishawq mq byalar nar ngar aqnyoq mawrner anq-ir ma. Nishawq mq byalar nar yar mr-ir ma, caer yaeq-ir ma, caer diq-ir ma, caer ka-ir ma, khoerlof-aer za ma, heulof-aer za ma laer, khoergawr ir ma, heugar ir ma laer, ngaq cawq khoerghaq-anr ir mawr ma, ngaq saqlaq khoerghaq-anr ir mawr ma laer, uqbya byalar gar noeqtmq-eu tsawrhaqzaq ghawqmyani jawr-eu mae. Aerkhawf jaceuq sanqbof bof-eu saqlaq heughaq, uqbya byalar gar noeqtmq luf-eu tsawrhaq khoerdeuq navmaqtser, ngar Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq ma laer aer-eu mae. Gaq-eu nyir deuq-or, uqbya byalar gar noeqtmq-eu deuq navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq luf-eu aqyuif nyir deuq lafkhoer jawr ma lor. Aqduimaf yawqha yawqha sharnoeq kar-eu. Aqduimaf tiq ghaq tirghaq dzawgeuf kar-eu. Arlawq, tiqdawq jawr gar shar ngaq-aer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq-euq noeqtmq duq pyeufluf-ur laer aer-eu mae. Arlawq, Irsaqleqlav laer aer ngaejawr-aq, aqduimaf Jarlif yawshuif-euq zir-anr oekeuv ngae, aqduimaf jir Irsaqleqlav mae. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq deuq-aq, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma mirnae, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma deuq dawqtawvluf Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae, nymq-mr-euq zir-euq dawq nae aernar, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq, kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq deuq, maqngeur nar Kalizaq deuq, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq luf-ur laer guiqlanq shar-euq mae. Arlawq, aqjox par shar ngaq ngeur nar, aqjeq mirnae aernar, maqbyav-ir daef-eu Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqdui aqjox pyeufluf nya, aqjeq pyeufluf nya, aqjeq yadaq luf nya laer noeq khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, aqdui khoertav byan-eu mae. Arlawq, Aqmeq. Haleluya. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Saqlaq siq-aq, jaceuq sanqbof bof-eu saqlaq-euq aqjox-aer par-aer ngaq laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Sanqpaq Miqyaer nae gheudov-euq gar, Sanqpaq Miqyaer nae cawba dov-euq gar zaluf-ur. Sanqpaq Miqyaer nae cawba dov-euq jeq guiqlanq zaluf-ur laer shar-euq mae. Aqjeq mirnae nga, uqshoe ardanq bae ngae, aqduimaf tiqpov tiqnav yashaq-aer yanq-eu mae, yanav-aer gawr-eu mae, yamaeq-aer suf-eu mae, aqcawq aqdui-anr muir-eu mae, ghawqmya jeq yashaq yayanq yadaq-eu lafkhoer nae Sanqpaq Miqyaer-anr kur-euq tersar pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr kur ngaejawr-aq, aqyawf naqbawr narhaq-awr gaqler-awr naqbawr ghanrler-awr nae aqyawf gheudov naeqle-eu mae. Arlawq, Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer pyeuf mae. Tiqdawq jov par-aer ngaq ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq iqbax dawqtawvluf lafkhoer nae Sanqpaq Miqyaer zeurkhof-eu mae laer aer-eu mae. Arlawq, Aqmeq. Aqduimaf Kalizaq deuq, aqduimaf Kalizaq pyeuflar-euq deuq, maqngeur nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq, yawqghaq navluf-euq iqbax lafkhoer nae aqdui-anr zeurkhof dzeur-euq mirnae, aqduimaf Zaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu deuq, Miqyaer-euq maeqshi iqbax buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf ma. Zaqmar Yeqsur Kali-anr khar hageuf-eu deuq, Miqyaer maeqshi iqbax tsiqshawr-eu gar yadaq-euq tsawrhaq pyeuf mae. Arlawq, Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer pyeuf mae. Jaceuq sanqbof bof-eu saqlaq nae bof-euq guiqlanq shardawq iqnan heugar naq ma. Yagaq-euq gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.